Ne nanghan hedi. Chongso Resort nangpajoi ponpo dei. Yo, ingtui dung di. Kelak thulok ke kithi thupo. Lang chevan ning karli dei. Ha? Lang van ning. Lang chevan ning ma? Lang chevan ning dei. Dak abang ho. So, don atum yo, adim abang hedi langmepik ah, yo. Amo pen ana kelak ta hedi ham-etlo non abang ke. Yo, dak nangle-etlo pulo tangte lapu. Kechon adim ta do, jat ta do, yo. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom dei ho. Lapen non netum dam pulo tangte, akelang menei adim lasi nanglangdun bomnon lapen non ehem pen barpo pulo di. Yo kevanve tarji di olo ma di. Video ko bonai ta sop chete ne lam lo. Lam ta ningje thek o-e lapen koson dama bonai nangne puta di. Chinine-etlo, sop confuse-etlo. Amatsi non ephrang abang ke laso channel along the di vangbompo, arnivang ta video. Klangbompo. Klangbompo. Anpar ke sop ta success. Kola ta college dunlo, ne ta college dunlo. Mati college. So, te non abang eh. Damnang bo, ma so. Di. Adim along an nangpaklang pute, sop. Langmepik an, lasi nanglangdun bomnon, non si hem pen bar lang yo. Lasi non apor abang pulo tangte 11:40 le yo, netum non dak hem pen bar ipu abang hedi. Lasi singyam ta do hi ho. Dah. Achu ta kejing soli yo. Chalo. Dah. Kutu, kutu, kutu. Yo, methan aso ta hedi theo alo yo. Wow, wow, wow. So, don atum non abang eh damnang dei hante. Ejon hedi, ma tong ni chonghu pondet. Netum hem abang ave aphi he sok ro dam aphi he ma. Thek longle-detlo pupe asonte pon longle puja le he, methan aso inghon o mati netum eh. So, don atum non abang ke Vothatlangso an he nangleng-etlo yo lapen dak petrol pump along jangthu chothai pu. Non dak hedi. Dak Vothatlangso pen ha Longri ansi do, resort abang hedi ma dak pensi dampo pulo. To, ke papa le nang dei. So, don atum non ke Chongso Resort he di. Chongso Resort adim along an nangleng-etlo. Mane adim along an ali lang he. Leng kaikai lo. Puh, inglong ansi do ho. Puh, puh. Hello, piklang amo hadak achar pen hedi nangtheklong hoi, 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 hoi lo ma. Si non abang damning abang pulo yo. Dak abang pu bench ta do yo. Kangni adim he. Kangni adim ta do lapen itum amo kevanglo pulo tang pu pen yo. Non dak lo. La gari bi thailo pulote di hem konglong bi thailo pulote dak lo to amatsi pu hu non damning arleng piklang habit pik. Nangpaklang ponpo jat seta. Hala video abang kecheng pen kejut an lang thortu mo kalite vang peng tahai adhok akorte ingjir atum vang tahai mati di. Pi arong lo lahai. Robert di. Robert arong yo dopik. Ingsam dop si do. Non a time ke 1 o'clock an leng kaikai lo bon ho. Oh, sana ya ho. Pi ha? Pilo? Oh, lailo yo. Chongso Resort pu ho vang-ik to. Da, dam-ik nang. Da, da. Da, dam-ik nang dei ho. Yo, angsong karlu lok lo don atum. Yo, lason yo, tovar lo pulo tangte. Nanglangdun bom dei ho. Dambompo. Bom. Habit, habit ulang di. Wah, charleng pik an. Puan pulo tangte. Ne nanghan hedi. Chongso Resort nangpajoi ponpo dei. Nangdun bom mo da. Oh. Okay, don atum dambomlo yo. Ebeng an avelang, non ebeng an dolang. Bengthom do. Anke lak thulok ke kithi thupo. Ba, so dak ke kalanglo di ho. Arleng dung la. Next time vang humoi ke helicopter pen le vang nang de dak ho. Ingtui onglo. Lapen hedi mo a location lahai vanglo pulo tangte, description along dopo. La hem asor abang nangdun un-edetlo yo non abang. Nangchevek un ding ne kenglo. De. Chong lo ta. Oh. Yo. Lang ti. Dak ke. Oh. Lak lo ma. Ne ke lak le pinang he. Lang. Ne nangbung ponpo vang o. Dan o dan. Oh, chalo. Wah. Pu bang bu jang ke dam to are. Yo. Lang di. Dai kesang adim do. Lang chevan ning karli de. Ha? Lang van ning. Lang chevan ning ma. Lang chevan ning de. Dak abang ho. Lang chevan ning yan de. Lomso bak sang lang manda. Oh. Yo. Dan lo pulo tangte kesang adim lo. So don atum non ma abang ke dak pen bar thulo adha. Adha nangleng-et pen di. Lapu a view tang paklangpo yo de. Yo, don atum lake pu ha Digisir nangthulo yo. Digisir, Digisir lo bon lake de. Yo. Ba ko sar atum angse bo. Actor atum angse yo da. Ticket long ta. To de adap keme ho. La abang ke yo. Ticket counter ho and entry fee 20 rupees. So don atum non nangleng-et lo yo. Arvi pen ta me ma? Arvi pen ta me lo. Oh, lapen pu abang lo pulo tangte hala island he, isi island ladak abang lo, non abang lang pon-et amatsi di avedet lo yo. Dak laso resort abang ingtui ping anlo mane inglong angsong. Inglong angsong anlo, dak abang lo pulo tangte. Dak pen lo pulote view langme-opo yo. Nangdam lang ma? Don atum dak pen lo pulo tangte view langmepiklo. So don atum lahai lo yo ticket abang ke van-et lo. Non abang angsong karlu lok lo yo. Vang thok than ta. Holo bo. Chongso Resort jui dam vang pon da partnership pen he. Kali. Chon lot pini ke nangpho set lo me. Lapa an ha. Ini arleng ni von pian he. Arleng o beji ni hati arleng o sita hang di. Langme ko, ama. Langme ko. Tini et lo. Mate ne lapuno, adim le podok dok lo mati lo. Ho. Ya, ho. Ya, ho, don atum leng. Leng lo de. Mo adim leng asi nangpaklang thupo de ho. So don atum yo, adim abang hedi langmepik an yo. Amar hedi, amo pen anak kelak hedi ham-et lo non abang ke. Oh, yo, hem asor abang leng-et lo halat. Kesang po to, mane labang ke. Kesang kangtung ong lo yo. Dak nangle-et lo pulo tangte lapu. Kechon adim ta do, jat ta do yo. Oh, lake yo. Oh, le. Hala helo. Goltis ta do bo. Goltis ta do bo pu yo. Dak yo. Ne chochon nang la yo. La jojo chochon la.